Oke, halo guys, balik lagi bareng gua Freak. Ya, sekarang gua seperti yang bisa kalian lihat, gua sekarang ada di Lembang. Ini lagi OTW balik lagi ke Bandung. Ya udah deh, gua nge-vlog aja di jalan karena stok video gue tinggal 1 dan gue juga biar nggak gabut di kontrakan, biar ada kerjaan nih untuk ngedit. Ya udah nge-vlog aja, bosan juga nih lama-lama kalau nge-vlog nya di sini-sini lagi, di Lembang lagi. Ya nggak apa-apa deh, daripada nggak sama sekali kan. Sebetulnya gue nge-vlog itu pingin dari pas di bawah itu di daerah teater situ. Cuma sayangnya hujan. Sebetulnya gue kehujanan gak dari teater sih, dari Wanayasa malah. Repot banget dah kalau misalkan riding gitu pas hujan, apalagi hujan deras. Ya kan sekarang juga musim hujan, yang gimana lagi. Karena biasanya kalau misalkan gua pulang dari sini ke rumah gua atau rumah gua ke Bandung, kalau udah sore aja nih, udah lewat jam 2-an, biasanya kemungkinan pasti gua bakal kehujanan di jalan. Ya PR banget sih kalau nyampe hujan di jalan, apalagi hujan terus kan. Semuanya aja basah nih. Celana gua nih sekarang basah anjir. Sarung tangan gua basah. Balaclava gua basah, helm gua basah. Ya udahlah gimana. Sepatu gua sekarang nih basah anjir. Basah semua. Terus juga visor nih kalau hujan deras sudah pasti ngembun sih. Cuma kalau dingin gini doang mah nggak ngembun. Kalau dingin Lembang gini nggak ngembun, kecuali kalau ada sampai ada airnya, nah itu baru ngembun. Meskipun udah pakai anti fog ya, karena ini anti fog gua yang bawaan helm LS2 nya itu entah kurang bekerja secara maksimal. Ada apa nih? Perbaikan jalan aja. Terus ada syuting nggak bekerja secara maksimal gitu. Dan visor gue juga nih bagian atasnya bocor anjir. Jadi si air itu masuk ke sela-sela antara anti-fog sama visornya. Ini ada sebetulnya nih di visor gue masih ada airnya ini di dalamnya ya, bukan di luar ya. Kalau di luar mah gampang, cuma dilap doang. Pokoknya lumayan nyebelin deh kalau misalkan riding tapi sambil hujan-hujanan kayak gitu. Untung di Lembang di sini udah nggak hujan nih, udah nggak, mendung malah cerah. Gue kalau misalkan di sini hujan ya nggak mungkin gue nge-vlog kayak gini. Karena ini gue pakai waterproof case, cuma waterproof case-nya gue bolongin buat colokan kabel mic eksternalnya. Ya gue colokin. Kalau dipakai hujan-hujanan ya takutnya aja konslet atau gimana, atau rusak ya kan. Ya udah deh, mending nggak usah nge-vlog kalau misalkan hujan. Meskipun vlog pertama gua itu ada gerimis-gerimis sedikit ya. Kalau mungkin gerimis mah oke lah, masih fine-fine aja. Cuma ya kalau misalkan sampai hujan gede banget ya wassalam deh. Terus kalau misalkan riding nih pada saat hujan itu ribet parah men. Karena ya kalian harus pakai jas hujan, sepatu kalian harus yang anti harus dilepas kalau misalkan bukan pakai sepatu boot ya kan. Sarung tangan kalian harus yang anti air juga. Ini sarung tangan bukan anti air, cuma sarung tangan biasa ya basah.
nggak enak gitu. Apalagi udah kena angin kayak gini kan, toto mengkerut dalamnya. Kayak si Otong. Terus juga kalau riding hujan-hujan, kita tuh apa ya, kewaspadaannya itu harus lebih hati-hati karena ya jalannya licin ya kan, pandangan kita juga terganggu. Belum kalau misalkan ada lubang, jalannya berlubang kayak gitu, ketutupan air kan, wah bahaya itu, bisa mencelakai diri kalian. Kan kalau kering kan enak nih, bisa ngebut ya, kalau hujan nggak bisa. Belok aja harus pelan-pelan banget ya kan, jadi lama kalian sampai ke tempat tujuannya. Sebetulnya kalau pakai jas hujan juga gue agak males sih, agak ribet. Ini juga tadi sebetulnya gue nggak pakai jas hujan karena pas tadi di Purwakarta sempet hujan gitu sebentar, ya nggak terlalu deras sih. Ya udah deh, gue tungguin aja kan di pinggir jalan, neduh dulu. Udah selesai neduh, hujannya udah agak redaan, gue lanjut jalan. Gue kira emang udah reda, bener-bener reda, taunya malah makin deras. Dan ya akhirnya gue pakai jas hujan ya. Beberapa ratus meter setelah gue pakai jas hujan, ternyata hujannya berhenti dong. Terus beberapa ratus meternya lagi hujan deras lagi. Itu sih yang udah paling bikin sebel. Udah yang bikin bete. Sekarang jas hujannya udah gua lepas sih, biar kering deh, kena angin sedikit ya kan, daripada mendem di dalam basah pakai jas hujan gitu, gak enak. Meskipun dingin juga. Terus tadi itu di Wanayasa pas hujan deras itu tuh drainase airnya, solokan air itu nggak berfungsi secara maksimal. Jadi si air itu ada yang ngelewatin jalan, bukan ke genang sih, kayak yang ngelewatin jalan gitu loh. Dan itu tuh bawa sampahnya itu bukan sampah daun-daun kecil gitu, batang kayu men. Kalau misalkan gua lagi ngebut terus gua lindes tuh batang kayu, ya bisa aja gua crash. Karena batang kayunya lumayan gede-gede. Bagi kalau pas tikungan gitu, tahu ada batang kayu gitu, wah salam deh. Bisa liwat. Nah, makanya lah kalau riding hujan-hujan harus hati-hati. Untung gue lewatnya lewat Wanayasa Lembang sih, jadi meskipun tadi sempet airnya yang lewatin jalan itu kotor, warnanya coklat gitu, kayak susu coklat. Bukan kayak susu coklat, dan kayak Thai tea ya. Tapi ya ke motor juga bukan lumpur sih, paling sedikit doang lah. Coba kalau misalkan gue lewatin ini jalur Purwakarta Padalarang situ, wah lebih bete lagi sih, parah itu. Karena pertama-tama yang lewat situ tuh bukan cuma motor-motor biasa atau mobil kecil, mobil-mobil gede men, kayak misalkan bis, truk itu pada lewat sana. Terus juga di sana tuh sepertinya ada ini sih, pertambangan batu kapur gitu kalau nggak salah. Jadi si jalan itu banyak banget tanah bawaan truk gitu. Dan itu wah lebih licin lagi, bahaya men. Udah bahaya. Gue juga waktu pas lewat itu, buset nih, motor gua, badan gua, sampai ke helm gua semuanya lumpur. Sampai gua itu harus berhenti di SPBU buat nyuci ini helm gua, nyuci visor gua. Kalau nggak dicuci ya gua nggak bisa lihat apa-apa. Banyak nih pokoknya hal-hal nyebelin kalau misalkan riding pada saat musim hujan kayak gini. Apalagi buat temen-temen yang suka sunmorian pagi gitu kan, wah itu bad banget sih kayaknya.
Kalau misalkan lagi sunmori enak-enak riding, hujan deras banget. Mending pulang deh, tidur. Udah bangun pagi-pagi buat riding, taunya hujan kan. Enak pakai tidur. Ini gue juga tadi berangkat sekitar jam 1:30. Sekarang udah mau jam 4 kurang, hampir 2 jam setengah. Ya normal-normal aja sih. Biasanya gue riding juga paling cepet itu gue lewat Padalarang sekitar 2 jam setengah, dan paling lama itu 3 jam lebih lah, 3 jam setengah. Itu pun gara-gara waktu itu gue lewat Lembang pada saat liburan sekolah. Ya tahu sendiri lah kalau misalkan kalian yang orang Bandung atau orang Jakarta yang santai bro. Ya mungkin kalian tahu lah orang Bandung atau orang Jakarta atau luar kota yang sedang liburan ke Bandung pada saat liburan kayak gimana. Macetnya parah banget. Mending di rumah dah daripada keluar terus macet parah. Kalau naik motor ya mending sih bisa nyelip, tapi kalau misalkan naik mobil ya wassalam. Gue pernah waktu itu kejebak macet nih dari atas, dari sini nih gue itu mau ke bawah sama keluarga gue naik mobil lah. Gue dari atas sampai bawah itu nyampe tempat gue tuh bisa makan waktu sekitar 4 jam sampai 5 jaman kalau nggak salah waktu itu. Ini parah banget. Ini ban gue udah kering belum ya? Gue miring-miring takut jatuh anjir. Amit-amit. Udahlah santai-santai. Wah, basah juga nih di sini. Tikungan padahal. Kalau kering kayak gini enak banget. Riding kering-kering kayak gitu. Jalannya rusak kan, jelek banget. Ya oke guys, mungkin segitu dulu aja lah vlog gue kali ini, karena gue juga males kalau kebanyakan footage ngeditnya. Waduh, buset dah. Gue closing gue jadinya. Ya mungkin ya udahlah, segitu dulu aja video gue kali ini. Jangan lupa like kalau misalkan kalian suka video gue. Jangan lupa kalian share ke teman-teman kalian, biar teman kalian juga nontonin video gue nih yang ini. Biar banyak viewersnya. Jangan lupa kalian komen kalau misalkan kalian punya pertanyaan, kritik ataupun saran. Dan juga tentunya subscribe channel gue agar kalian tidak ketinggalan video gue berikutnya, karena gue pasti bakal mengupload video-video gue yang lainnya. Tunggu aja ya, oke? Mungkin segitu aja. Thank you guys.